Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Mana semuanya? Wa yasqutu bittalaqi qabla dukhuli nisful mahri. Wa yasqutu, dan gugur mahar, bittalaqi, dengan sebab cerai atau talak, qabla dukhuli, sebelum didukhul atau berhubungan intim atau berjima. Gugur nisful mahri, separuh mahar. Ini orang nikah, marai. Taruhlah kita contoh seorang laki-laki. Ngarannya Abdurrahman. Nikahlah dengan seorang perempuan yang bernama Fatmawati. Jujurannya berapa? Jujurannya 100 juta. Karena kebetulan Fatmawati ini anak saudagar kaya dan orangnya cantik. Kebetulan si Abdurrahman ini orangnya gagah dan tampan, beduit. Namun, perkawinan mereka tanpa didahului yang disebut dengan ta'aruf. Salah ai. Nang ujar wayahini urang ta'aruf kah? Hah? Mar, tahu ta'aruf, Mar? Lain mana bapacaran tu, batahuan haja. Lain baanu tu, lain lupi-lupi itu, lain itu. Itu cinta-cintaan mana. Ini ta'aruf. Karena di dalam hukum fikih boleh untuk dalam rangka mengetahui. Ada ini kada, percaya aja benar. Percaya aja. Percaya lawan siapa? Ya, percaya lawan orang nang ditugasakan. Umpama ujar Fatmawati, ulun ma ai, bah ai, masalah laki ini tasarah abah lawan mama aja. Dah ai, inya kada tahu nang kaya apa. Apapun pilihan mama dan abah, abah mama senang, ridha, ulun ridha jua. Adapun si Abdurrahman orangnya pendiam. Jangankan handak belope-lope banar, inya malihat bibinian aja takutan. Bagaikan manusia primitif. Nang kaya Tarsan. Takutan melihat manusia. Babeda lawan pondokan. Pondokan mana pinandu bangat inya. Pinandu bangat. Kada wani, lalu tasarah. Tasarah siapa? Tasarah kuitan jua. Lalu dijodohkan. Dijodohkanlah si Abdurrahman ini lawan Fatmawati. Malam pertama, malam pertama banar saling buka membuka. Ih, kada kawa kada dibuka. Masa Abdurrahman harus bakupiah tarus lih? Guring bakupiah lih. Nah. Ya Allah, sakali mambuka banar Abdurrahman ka kupiah, lungur. Basulah. Takajut si Fatmawati. Membukalah jua si Fatmawati lawan kerudungnya. Sakalinya napa? Lungur jua. Nah, iya am sama. Fatmawati takajut melihat kelongoran si Abdurrahman, Abdurrahman makin terkejut karena Fatmawati longor jua. Sama kedua-duanya hambar. Ciut banar. Bah, iya am, jar, hanta ai lagi. Hanta. Nang tadinya Pikai handak menjapai kada jadi. Nang tadinya Fatmawati handak menjapai kada jadi jua. Akhirnya apa? Saling menutupi lakas. Abdurrahman lakas maambil kupiah menutupi. Adapun si Fatmawati jua lakas menutupi serudung, menutupi kepala lawan serudung. Guringlah saling menutupi bapaling-palingan. Malam kedua kada lagi, tahu sudah. Biar ditutupi, biar nang kaya apa, tahu ai, kada kawa melihat, lungur banar. Sehari, 2 hari, akhirnya sampai seminggu kada sanggup jua. Kada sanggup jua. Ah, nini, solah ai. Napa bahasa kita ni wahini? Solah ngarannya tatukar kurik kucing dalam karung. Makanya dalam fikih itu, dalam rangka maapa tu boleh membuka. Lihat pang jar rambutnya, boleh, kaya apa rambutnya garang dulu, boleh banar. Bila handak melihat awaknya, warnanya, mun anu, kirim orang bibinian, kalu pina hibak bapanau. Kancat jua ikam mun melihat bapanau nitu katipakan. Maka bibinian, ya kalo? Kontrol pang jar, kaya apa awaknya, bersih kada? Boleh lah, boleh. Tapi jangan lalakiannya. Lewat wanita nang boleh melihat batang tubuhnya, nang kawa melihat batang tubuh. Cuma dalam fikih diperbolehkan membuka batasan kepala. Bolehnya melihat rambutnya. Boleh. Nah, karena inilah, karena terlalu percaya, kada mau terbuka, tatukar kucing dalam karung. Akhirnya, dua-duanya sepakat ingin bercerai. Bukan laki-lakinya haja, tapi bini-bininya pun sepakat jua. Aku, jar bini-bininya, mun lungur ni tang napa ih? Han, aku biar pundukan ha, jujuran kada salarang-larang, tapi harat jambulnya bagaikan rambut hewan. Ada jua nyamannya dilihat beisi mahkota, kada sama banar. Orang gundul ikam biar bungas, bini-bini itu bungas. Gundul kan naksir lah. Bungas lagi, Mar. Hah? Bebinian tu gundul bungas lah. Kada bungas lagi. Laki-laki kemana imbah digundul kadinya sama pang nih wan digundul ha kemana. Anu aja handak salambat-lambat datang kalau pina begundul. Menggugatlah si laki-laki ini cerai. Maka sepakat bercerai, yasqutu, gugur. Jujuran tadi gugur separuh. Apabila jujuran tadi sudah diberikan kepada pihak keluarga wanitanya, maka keluarga si bini-bini ini wajib mengembalikan 50 juta. Apabila jujurannya 100 juta belum diserahkan, maka 50 juta aja diserahkan untuk keluarga bini-bini. Separuh jujuran gugur. Selama qabla dukhul, ingatakan, sebelum ditimbak. Mar ai, tahu, Mar? Paham gam lo ditimbak tu? Kemana nimbak, Mar? sebelum didukhul. Bila inya kada suah dukhul, separuh jujuran dibulikakan. Paham, It? Paham, Wan? Nah, mana dalilnya? Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, liqaulihi ta'ala, karena firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum." Wa in talaqtumuhunna, jikalau kalian menalak mereka, istri kalian, min qabli an tamassuhunna, sebelum kalian menyentuh mereka. Kalian menceraikan mereka sebelum kalian menyentuh mereka. Apa pengertian menyentuh? Al-jima. Tahu jima lah? Mi, tahu kan? Sebelum berhubungan intim. Wa qad faradtum lahunna, dan sungguh telah memberikan kalian untuk mereka faridatan, akan kefarduan mahar, pemberian mahar. Kalian sudah memberi mahar, kalian sudah memberi jujuran 50 juta, tapi belum diapa-apai, belum pernah diapai, suah ai dicium jar, cuma kada suah didukhul. Fanisfu ma faradtum, maka separuh, separuh mahar gugur. Ma faradtum, jujuran yang telah kalian berikan. Ma jujuran, faradtum yang sudah kalian berikan. Mau kawin sehari kah? Mau kawin 2 hari kah? 3 hari kah? Atau sebulan kah? Tapi kada pernah berhubungan intim, kada pernah berwata, kada pernah berjima, separuh jujuran gugur. Bila diberi, kembaliakan. Bila belum diberikan, serahkan separuh isinya. Talaknya mau lewat pengadilan kah? Mau tidak lewat pengadilan kah? Mau talaknya lewat orang lain kah? Pokoknya talak. Sawaun kanat talaqu, sama ada cerainya itu, talaknya itu, bitafwidhihi ilaiha, dengan menyerahkannya si laki-laki, ilaiha, kepada perempuannya. Ujar lalakiannya, aku tasarah ikam ja. Bila ujar ikam cerai, berarti cerai. Ujar ikam kada, kada. Maka si bini-bininya berkata, kita cerai. Jatuhlah talak. Itu ngarannya tafwidhi. Jadi, ingatakan nih kalimatnya nih, cerai itu dibolehkan kepada, diserahkan kepada wanita, lalu wanitanya nang memutusakan, sah. Kam babini sulah ai, kalahi, kalahi, aku tasarah ikam ja, ujar ikam aku bulik, bulik, kada lagi, ujar bini, bulik ka situ, jangan handak lagi, kita bapisahan, asi. Asi jatuh sulah ai. Kenapa? Tafwidhihi ilaiha. Dia menyerahkan perceraian itu kepada istrinya. Au bita'liqihi ala fi'liha, atau dengan taklik laki-lakinya atas perbuatan perempuan itu. Ini kadada bamasalah banar. Bini, jujurannya sepakat, keluarganya baik, rupanya cantik rupawan, laki-lakinya tampan rupawan, sudah sepengenalan, permasalahannya ada taklik. Rupanya, solahai, laki-laki ini kacintaan banget sampai mengucap taklik. Lak kawin sahari. Mbah tuntung kawin kahari ini kawin banar atawa nikah. Nikah. Bersiap-siap malam. Kenapa laki-laki ini berucap? Ada saksinya apa? Ikam apabila membuka kerudung nang di rumah kah, keluar kah, atau keluar takliknya. Apabila ikam keluar rumah, membuka kerudung, jatuh talak. Taklik kah? Taklik. Kenapa banar? Hujan lebat banar. Tatapasan ada nang bini keluar kada bakerudung, jatuh talak. Padahal belum apa-apa nih. Jatuh talak. Jatuh talaknya akibat taklik. Akibat taklik. Ba'inan kana au rij'iyan. Talak ba'in. Kana adalah itu talak, au rij'iyan atau talak rij'i. Ba'inan kana talaku ba'in adalah itu talak atau talak ba'in kah? Apa talak ba'in sulah? Talak tiga. Anggap itu talak tiga lah. Au rij'iyan atau talak rij'i. Pokoknya mau talak tiga, mau talak bisa rujuk, bila inya terjadi perceraian qabla dukhul, sebelum didukhul, maka jujuran mahar jatuh gugur separuh. Contoh di kitab. Wa suratur rij'iyyi, bermula rupa, gambaran, contoh talak rij'i qabla dukhuli, sebelum dukhul, ayyakuna ba'da istidkhalil maniyyi fahuwa talaqun qabla dukhul, adalah setelah minta masukkan dia akan mani, fahuwa talaqun qabla dukhul, lakinnahu rij'iyyun, tetapi talaknya talak rij'i. Ini rupa nih, contoh, ujar laki-laki, si laki-lakinya ini minta masukakan mani atau bini-bininya, bila ikam memasukakan mani ka dalam ampunku atau dan sebagainya, jatuh talak. Minta masukakan haja kalimatnya. Bilanya ikam minta masukakan mani, jatuh talak qabla dukhul. Iya sudah, tapi talaknya rij'i. Mau contoh nang kaya biasa aja lah, pokoknya talak biasa lah, tu rij'i ngarannya. Lakinnahu rij'iyyun. Wa mislu talaqi, dan seumpama perceraian, kullu furqah, setiap perceraian, la minha, bukan dari perempuannya, wala bisababiha, dan bukan dengan sebab perempuannya, ka islamihi, seperti Islamnya laki-laki, wa hiya ghairu kitabiyah, sedangkan wanitanya bukan kitabiyah. Wa riddatuhu wa li'anuhu, dan murtadnya laki-laki dan li'annya laki-laki, wa irda'u ummiha lahu, dan pernah menyusui ibunya lahu bagi lakinya, jatuh talak banar. Itu bain itu, au ummuhu laha baginya, atau ibu laki-lakinya pernah menyusui bagi perempuan itu. Fayantasiful mahru qabla dukhul, maka separuh jujuran gugur qabla dukhul, sebelum dukhul. Bikhilafil furqah, berbeda bercerai allati minha, yang dari perempuannya, كإسلامها, seperti berislamnya perempuan, وهو كافر, sedangkan laki-lakinya kafir. Terjadi perceraian, itu kada gugur banar. أو ردتها, atau murtadnya perempuan, أو فسخها بعيبه, atau fasakhnya itu perempuan dengan keaiban laki-laki, أو بسببه, atau dengan sebab perempuannya, كفسخه, seperti memfasakh, membubarkan pernikahannya oleh laki-laki, بعيبها, dengan aib perempuan. فإنها تسقط المهر كله, maka bahwasanya gugur mahar semuanya. Itu kalau aib banar, semua berataan gugur. Kalau nang aib nang contoh tadi, seberataan gugur, bukan separuh lagi. Ini orang nikah, oh ternyata laki-lakinya pingkur. Lah, aib tuh nih, ikam aib nikah. Aib nikah ngarannya banar. Laki-lakinya pingkur gitu nah. Ya, kada kawa apa-apa banar ini pingkur ini. Atau laki-lakinya lamah tuh aib nikah. Atau bini-bininya bebau banar. Diapai haja tetap bebau banar. Bila inya buka baju, bebau inya, apalagi situ. Oh, itu aib nikah ngarannya. Lalu terjadi perceraian karena aib nikah, itu bukan separuh lagi, tetapi seberataan mahar gugur. Kalau aib lah, nah, termasuk mungkin contoh kita pertama yang gundul, karena memang kalau karena gundulnya, aibnya tadi itu dianggap aib nikah banar, itu kada separuh. Kalau itu dianggap aib pernikahan, maka kena ada bab pembicaraan khusus apa-apa yang disebut dengan aib pernikahan. Itu ada babnya kena, Din ai. Apa-apa yang disebut dengan aib pernikahan. فإنها تسقط المهر كله لأنه في الفرقة التي منها هي المختارة. Karena bahwasanya dalam perceraian dari perempuan itu nang dipilih. وفي الفرقة التي بسببها, dalam perceraian yang disebabkan oleh wanitanya, بمنزلة المختارة, itu sama aja keinginan istrinya. Lamun sudah pang sakali suah, وأما بعد الدخول, adapun sesudah dukhul بها dengan perempuan itu, بالوطء dengan wata, ولو مرة واحدة, walaupun sekali ja, فيجب كل فيجب, maka wajiblah atas laki-laki itu كل المهر, seluruh mahar diberikan. Nah, habis dah. ولو كان الدخول حراما, sekalipun dukhulnya itu haram. كوطء الزوج زوجته, seperti mewata suaminya akan istrinya, في دبرها, di duburnya aja. Aku kada suah aja, tapi jalan situ suah ai sakali, tetap udah habis. Walaupun jimanya itu haram. Contoh haram, أو حال إحرامها, seperti keadaan berihramnya itu perempuan. Berarti rahatan di Mekah, mana? Rahatan di Mekah. Imbah kawin, mana, ke Mekah. Kada suah baapa-apa. Ini perhatiakan nih. Nih, nih, kena kada paham. Nang حال إحرامها, pada ketika berihramnya perempuan itu. Salah satu larangan dalam berihram itu adalah berjima. Orang dalam keadaan ihram tuh kada boleh berjima. Bila berjima hukumnya haram, walau dua laki bini. Walau dua laki bini. Nah, sekarang inya kawin banar atau nikah di Mekah, lalu beumrah, beihram. Rahatan beihram, lalu berhubungan intim. Salah ai. Sekali. Imbah itu cerai. Imbah itu cerai. Gugurlah seluruh mahar. Dalam pengertian, habis sudah. Kada perlu membulikakan lagi si bini-bini tadi. Kenapa? Karena pernah berhubungan intim satu kali, walaupun secara hukum berjimanya itu haram. Karena berjima di saat keadaan berihram umrah atau berihram haji. Au haidiha, atau pada waktu haid. Itu. Mbah kawin, haid. Lakiannya kada tahan. Napang haid bini-bini batahun bulan bini. Seminggu sudah masih aja haid 10 hari. Ujar nang bini, nang laki kutukoi ini. Sakali suah, haram lah. Haram. Karena waktu haid. Imbah tuntung haid, cerai. Karena bini-bininya sudah kada katuju lagi karena melanggar larangan Allah, cerai. Habis mahar yang diberikan itu kada usah dikembalikan. La bi khalwati zauji biha, tidak gugur hanya berduaan suami dengan wanitanya. Mun sekedar berduaan aja, apa nih, beragapan dan sebagainya, dukhul kada, itu separuh mahar kembali. Wa yajibu kullal mahari, dan wajib memberikan semua mahar, atau mahar yang sudah diberikan tidak usah dikembalikan walaupun sebelum dukhul, tapi bimauti ahadihima, meninggal salah satu keduanya. Dosa banar. Ini nang ada kisah tu banar itu. Dosa dibulikakan. Orang kisah banar kebaktian lawan orang tuha. Bini-bini ini bakti banget lawan orang tuha. Pokoknya dalam hal jodoh ulun kada memilih, abah ma ai, terserah pian aja, ujar pian ridha senang ulun senang jua. Lalu suatu hari, solahai, orang tuha bangka. Ya, umur 70 tahun lah. Tapi sugih. Isi mobil aja Alphard, solahai. Itu Alphard ni sebuah, nang lainnya ada jua, sudah rumahnya mewah dan sebagainya. Lalu melamarlah si laki-laki umur 70 nang kaya raya ini. Batakun lawan anak, kayapa, ulun ma ai tasarah abah mama ja. Mun kaitu abah terima, mama terima. Kapan lagi ada orang nang datang ba-Alphard? Jar nang kuitan ni, solahai. Iya, menjual anak ngarannya nini. Cuma nang ngaran anak, ayo sudah banar bakti lawan kuitan pang. Nikah. Nikah. Begitu solahai malam pertama gembira banget dah. Napang si tuha nini nih nang umur 70 tahun, tadapat umur 20, coba ikam pikirakan ja. Jakanya ikam bagaikan tarung nang muntuk itu tuh, kan nyaman bae ikam melihat aja kan tarung nang mungkal-mungkal, nyaman kada ikam? Nah, nyata. Bagaikan rambutan solahai, mangga, uma ya Allah, mangga ranum. Hah? Bah, mun nang melihat nang kaya ini, ikam jangan nang bubuhan pondokan nang kaya ini, nang umur 70 gin kam. Iya, nang nini nah contohnya nah. Melihat mangga muda banar, ada kisah hainya. Dapatnya uma kurihing terus kai. Wah, maka besayang-sayang ti pang kai banar dah, habis ti pang. Nang ngaran bibiniannya kada terpaksa kada jua merahmat ai. Karena kuitan senang. Kan. Jadi malam pertama banar, ya Allah, mulai hujung batis diitihi oleh kai, melihat kukunya berasih, kada nang buruk kukuan kita di kampung, bersih. Betakun, Rahmat ai, Ini jari lentik-lentik bagus ni ampun siapa? Ampun pian, Ka ai, jar. Beuh. Kai disambat ka ai. Kakalakak kai tatawa, kahimungan. Naik pulang ka atas, salahai manakuni pulang, uma ya Allah. Rupanya salahai babulu, cuma bulu-bulu tipis. Kan. Uma kai. Ujar kai marangsang bangat nang babulu ni nih. Batakun ampun surang jua kai. Ujar kai. Basayang-sayang, sayang, ini bulu landau babulu bersih ni ampun siapa? Ampun pian, Ka ai, jar. Bah, kai ikam. Ya Allah, tatawa kai banar. Sampai mulai atas rambutnya kaya itu jua disambat kaya itu terus. Kakalakak kai manyasak timbul. Timbul kai manyasak. Kanapa tatalu tatawa? Manyasak kai rabah. Hara sakalinya datang jantung mun ai. Anu, istri napa? Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mauti ahadihima. Maka jujuran tadi, Alpat. Maka jujuran ini tadi. Kayapa jar dibulikakan? Kada. Kada usah dibulikakan. Sakalinya lebih hebat lagi banar, kai maulah surat pemberian harta. Ha. Itu judulnya, Din ai, perempuan karena bakti kepada orang tua, hidup jadi kaya raya. Napa? Jujuran Alpat kada dibulikakan lawan duit-duitnya 100 juta. Han, begitu ada pulang wasiat kai pemberian harta, dapat pulang dirinya masih, nah, itu ngarannya, Din ai, balu tapi bujang. Tahu lawan balu kalo? Tapi bujang. Napa ngarannya? Balu pinang. Paham lah, bahasa urang bahari tuh. PK itu ngarannya balu pinang. Napa artinya? Wan, balu kada suah dibalah. Kada suah dibalah pinangnya, an, tapi balu. Ada wahini pun ai bujang, tapi balu. Daur bangat. Statusnya bujang, perawan, sakalinya, bah. Makanya ujar bini-bini nang balu, lebih bagus cari yang jelas status balu, tapi rasa bujang. Paham, Wan? Tapi qabla dukhul, kai ti dukhul lah? Kada, kada sampat lagi kai. Aur tatawa aja menikmati pemandangan. Habis. Kemudian, wa'lam anna minal ahkamil lati yaghfulu anha ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.